Oras amanginang, pajupang hitam muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy pamorahon mangurupi hita di pangaradiota di jamita nang si patol hasota, di partangyangan songoninang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita partangyangan ima nagabi epistel tu hari Minggu Judika tanggal 6 April 2025. Jala turpuk di hita imasian pasal men 126 ayat sada sahat ro di ayat onom. Pasal men 126 ayat sada sahat ro di ayat onom. Amang inang duktakas hujahahami turpuhon jala hupa husor hami. Oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita taringot tu turpuk tahun. Na para jolo ala holan dua do musim di hita di Indonesia on. Ima musim hujan dohot musim kemarau maju tadok rupani. Jala saunari kedua musim ope dang totu manang dang jelas be pergantian na. Nga olo na sepatutna musim kemarau gabi musim hujan, nga olo na sepatutna musim hujan gabi musim kemarau. Mungkin alanya ka penebangan hutan dohot kerusakan lingkungan dohot lanasing rupani kerusakan iklim dang hot behira partikian ni pergantian ni musimon. Alai mololau hita tu Eropa, songoninang di Amerika Serikat, na adong opat dihansi darupani pergantian musim, sangat jelas dan sangat terlihat periode pergantian musim itu melahirkan satu aktivitas besar naneng ulahonnya sida. Adong perasaan excited. Contoh, molo duk selesai musim dingin, lahotu musim spring no marupani aka mulai nama tumbuh aka bunga-bunga agak hangat dok lenasing takasma tarida wah lasni rohai rupani itor tadahia do persiapan tu si mulai nama nang pahian musim dingin disipan mulai nama pahian spring rupani pergantian musim songodina nang tu musim dingin muse haduan. Pergantian ini selalu disambut dengan excited maju tadok rupani, disambut dengan semangat pergantian musim ini. Di hita do Indonesia dan apalah jelas kapan menyambut kemarau, kapan menyambut hujan. Ala nang akhira do surupani. Alai di hilala nasida do di si jala waktu tiki di Amerika hami tong do hilala hami rupani pergantian musim itu membawa sesuatu sukacita. Lasni roha rupa dia margati nama pangaradeo tu si sogoninang persiapan tu musim dingin pangaradeo tu si ikon pangaradeo do sude paradeo do sude jadi molo tahu buka tuturpuk tahun era keselamatan haluaun nama ngasai be habuangani ngasai be penderitani lalu akan disambut dengan sukacita. Maka sering dikatakan mereka yang mampu merasakan nikmatnya kebebasan adalah mereka yang telah mengalami banyak hal dalam kepedihan, dalam penderitaan sebelumnya. Namun setelah keselamatan itu tiba atau pembebasan itu tiba, mereka sungguh benar-benar merasakan manfaat dari kebebasan itu ataupun sukacita dari kebebasan itu. Jadi mulai terpuk tahun ido imana rupani tangi yang mangido haluaun sian habuangan ende hananakok musim ziarah hananakok mulak nama tu Jerusalem ay manakok do tu hutei nyanyian ziarah di bahasa Indonesia musim pembebasan akan tiba. Musim pembebasan dan itu terasa wah disambut luar biasa haluaun sian habuangan. Ala sudah merasa nunga dihilala acit narupani di habuangani nunga dihilala paru kilon hamaolon lalu ketika pembebasan itu datang habuangan nakin mace acit ala dung rotiki hamumulak sian habuangan
Walas ni roha. Luar biasa. Jala diendehon songon ende hananakok rupani sambil berciara, sambil merdala diendehon mengingat kembali masa lalu itu untuk mensyukurinya hari ini dan untuk berpengharapan di masa depan. Ido hubere kami na percuolu turpuk tahun. Ima roha mauliate di naung mulak sian habuangan di sadarion alai marningot di tiki nauk salpu hina arcit dohot pandonganio ni debata seharusnya darion hamalati honoku dohot pakirimon tuari naneng ro pandonganion ni debata hamu mulak sian habuangan nang diturpuk tahun adong dope na somulak sian habuangan ni molota parroha turpuk tahun tajaha ido ibana dinamulak tinogihon ni Jahoba aka natarbuang sian Sion doson halak namarnipi dohita. Jadi luar biasa. Sebuah impian itu kebebasan. Wah, bebas. Malua. Gok. Molo somal tadok di hatabatak. Mulak todi tubadan. Utuh sepenuhnya. Tangarong nahurang. Seperti mimpi itu sempurna. Ima dina mulak sian habuangan. Jala itu semua terasa nikmat karena mengingat dulu. Tahilala tabona sadarion ala nang diboto na sidado acitna dulu. Jadi apabila kita mengingat segala sesuatu perjalanan hidup kita, kemudian hari ini kita akan merasakan nikmatnya atas apa yang kita peroleh. Tetapi dalam hari ini juga kita menaruh pengharapan. Kenikmatan itu menjadi kekal selamanya. Manoktong haluau ni gok di bahasa Batak. Gabi gok haluau ni lasni roha pakirimon. Taida may diturpuk tahun rupani. Dina mulak na tarbuang. Ale adong do petang yang di bana di son taringot tu manarihon dongan na. Say togi hom mamulak ale Jahoba akka na tarbuang sian hami. Songon akka sungai di tano tukan dang sina. Adong lupe na tarbuang sian nasida. Adong na tarbuang, adong nong mulak sian habuangan. Adong nong makilala las ni roha. Ale adong lupe na so makilala las ni roha. Kepedulian. Taida diturpuk tahun. Di nasida nang makilala las ni roha. Ale adong lupe na so makilala las ni roha. Serupa di molo ni ingot. Saya ditonahon. Opung esay na bapan. Molo martangiang. Dung mangak ko. Tangyak ko mana sumangan dope. Jadi, au ngamarlas ni roha. Ale adong dope na sumarlas ni roha. Asagok las ni rohai. Di bagasan hasadaon na sida. Mulutawat tu hita nang mancalo haluaon. Di bagasan Yesus Kristus. Nang maluas siyan terbuang. Hirasongan nang marnifi do hita. Sempurna keselamatan itu. Ale setangyak konota dope. Naso mananda Kristus ni. Jala di bagasan sada pakirimon do hita sudehita taruli las ni roha. Sudehita malua sian habuangani. Semua pada akhirnya dalam Yesus Kristus akan diselamatkan. Molo tahilalado na idok ni Apostol Paulus upati nuhor ni dosa do hamatean. Acit ni hamateani. Taargahot situtuma nungasesa hita sian dosa. Jika kita benar-benar merasakan dan memahami nikmatnya pembebasan dari kematian, dari dosa itu, maka kita akan sangat bersyukur hari ini atas kelepasan dari dosa itu. Jala iturpuk taupe idauta pakirimon ubaon ni debatado akka arsak akka hina acit upati nohor ni dosa di bagasan Yesus Kristus. Jadi mulai kita tuh pada nem baru gabe di paim baru do sudi di bagasan Yesus Kristus. Hirat songonido namari lumanabur alai manggotil di bagasan lasni roha itu adalah pengharapan. Haim baruon di bagasan Yesus Kristus. Haim baruon di bagasan asidot holong ni roha di batanang sahat di bagasan Yesus Kristus. Jadi terpuk tahun huidahami togi honotta maruas ni huria makilala sonang ni naung sesa sian dosa. Marningot upati nuhor ni dosa do hamatean. Paru kilon diari nok salpu. Alai makamolatehon haluaon di bagasan Yesus Kristus kelepasan hari ini. Jala makirim
paluaun ni debatado saluhutna jala gokdo las nirhatai di ujungna di bagasan Yesus Kristus naong mangalehon hasasaan di dosa.